2025 kum December tha ni 13 ni, ni no ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Siangtho mun Nehemiah a lian 8 a no 5 pan 6, a no 8 pan 12. Daw tuamsangna ah a ding Ezra sia amate in mitsuan nginge uh hi. Ezra in laibu a hon po ciang amate dingsiat uh hi. Ezra in a lian Pathian Topa pawh vun ci hi. Mihing theampo in a khutte lamto in, Amen, Amen, ci-in zo uh hi. Mipite khupdin in a maitang lei-ah a phah dong kunin bia uh hi. Mipite i a tel theihna tuin amate in Pathian thukham sia phen in thiangson uh hi. Mipite in thukham i tangkalte a za uh ciang a thinsu in kap uh hi. Tua ahi ciang ngam uh mangpa Nehemiah, thiampi le thukham he mipil Ezra le mipite tungah thukham a thiangson Levite in mite theampo tungah, tuni sia na Pathian Topa a tuin thiangtho ahi kom khuangai in a kaptu na hi bua uh hi. Tu-in cia ta vun a, an lim tui lim neahna vawh ta vun. Na an le na sapit tuite neah tu a kitangsamte hawm ta vun. Tuni sia i Topa a tuin thiangtho ahi kom heheah vun. Topa i hong piah lungdamna in note hong thahatsak tu hi, ci-in son hi. Levite in mipite dai khipkhep in omsak a, tu bang ni thiangtho ni-in a hengawlna tuin son ka kuai uh hi. Amate tungah a kisim thukhamte a tel thiang hu in mipite a inn uhah cia a, lungdam takin an le tui ne-in a nei papo ngualdangte hawm uh hi. Heheah vun, bang hang ziam cih leh Topa i hong piah lungdamna in note hong thahatsak tu hi. Nehemiah a lian 8 a no 12. Pathian sung lungdamna le thahatna. New Orleans thupi lakna innpi museum ah lamlah khat in plastic bunglui nanamte pan vacimtha le meikhuam limte ngawngawn dong a kibit phua in zahnate kikuppui hi. Haksatna nei khuapi khat a tu eite in thinnopna le mialhoina i bit phua tu ahi hi. Eite in haksatnate sung beh ah bulphu ngawl in thuahzawhna puai i kham tu hi. Nehemiah le Israelte in haksatna thuah hi. Ahi zong thuahzawhna tawh Pathian thinnopna sung hanciam vave uh hi. Amate kimanna a inn uh pan kilakia in a khahbel ciang saltanna pan Jerusalem ah hehkik thei hi. Ahi zong tua mun a thet ciang Jerusalem luphung sahkikna tute ah langpanna thuah uh hi. Luphung sia a manzawh ngawngawn ciang le amate puaikham tu a kikaikhop ciangin Pathian i thukham kammalte za uh a, a tha uh suahta sa mama ngawl hi. Amate in thu ngai kawmin kap uh hi. Ahi zong Jeremiah in Pathian sungah lungdamna le thahatna amate in mu thei tu ahina phawhsah hi. Pathian in a kua khi ziam cisia telsah a, amate bang kantanpui ziam cisia phawhsah hi. Nehemiah in Topa sung lungdamna in note thahatna hi ci hi. Pathian i bulphuna in lungdamna lian mama le thahatna hong pia thei a, a tatuanin i hun haksa bel ciang ahi hi. Pathian in septheihna ama zia le Lai Thiangtho in i thinsung hong thahsuah thei a, lungdamna hong puah hi. I kisap thahatna le thuahzawhna hong nguan hi. Bang hunin Pathian sungah lungdamna le thahatna mu ni ziam? Ze-etna na thuakte sungah koi bangin thuahzawhna zang thei tu ni ziam? A thiangtho Pathian awng, Ka pianzia chimthu bang ahi hun ciang chinnopna le thahatna ka ngahna tu nangma bulphu tu hong phawksak in.